Ахэм ятамыгъэ нафэ зымышӏахэу тшӏагъэ, ӏапэр шӏагъоу ошӏы, ар араушъэфы. Ахэм шӏур къышъуахы, шӏуфэс сэлам фабэ. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Бжьыгъэ. Димэкъо Дим, сыда пшӏэрэр? Телевизорым уеплъымэ ар хэбгъэнэнэу пщыгъупшагъ? Синыбжьыкъо сеплъы. Сиавтопортрет сурэт сэшӏы. Тыдэ щыӏа адэ автомобилыр мыр автопортретмэ? Автопортретыр ар ку лъэпкъэп, ар сурэтышӏэм ежь исурэт ышӏыжьы зыхъукӏэ ары. Ежь-ежьырэу? Ары шъхьаем, мыщ фэдэ лыпцӏэхэр уиӏа мо лӏыхъужъым зэриӏэм фэдэу? Эх, ащ иплъэгъу шъошӏа сэ лыпцэу сиӏэхэр, етӏани ошӏа о умыгъэохъу сурэтышӏыр. Димэкъор, бжьыгъэ! Ах, джары джы. Лъэкӏыжь псынкӏэу! Ащтыумэ нахь ӏай, сыд сшӏэщтыр? Эх, джы дэдэ нанэу щыӏагъэмэ мыщ. Къызэрыкӏо шӏоир лъэкӏалъэкӏэ плъэкӏы ебгыкӏы хъущт, ау щыӏэх бжьыгъэхэр ащ фэдэ шӏыкӏэм къымыубытэу. Пкӏышъхьэ-мышъхьэхэм фашӏыгъэ бжьыгъэхэр псы стырым хэолъхьэ, ау лъы бжьыгъэр псы стыр емыхьылӏэмэ нахьышӏу. Бжьыгъэр краскэм къыхэкӏэу е улъыигъэм къыхэкӏырэр хэбгъэкӏын плъэкӏыщт, ау ащ пае ищыкӏагъ бжьыгъэ хэгъэкӏ шъхьаф, ащ дыкӏыгъун фай ны, ты е зыныбжь икъугъэ цӏыф ыгъэфедэшъунэу ахэр. Сэри маси хэмытми къызгурыӏуагъ, о бжьыгъэхэр тетрадым сыдкӏэ тебгъэкӏырэ? Хьашъо тегъэкӏыкӏэ, ау мыр тетрадэп ныӏа. Армэ тары тегъэплъи. Джы бжьыгъэр шъуищэу зэхэлъ хъугъэ. Къэсшӏагъ, ар фыжьымкӏэ бгъэлэн фай. Штрихымкӏи? Ары. Хьаули! Къызгурыӏуагъ, тэ псы тищыкӏагъ. Бгыкӏалъэмкӏэ пшӏын нахь дэгъуба? Хьау, фыжьымрэ къолэнымрэ зэхэлъэу бгыкӏэ хъущтэп, о тӏури зэхэлъ. Ащыгъум псыр нахьыбэ тэрэшӏа? Эх, мыщ нахьыбэу тыда джыри? Эх! Эх, джыри гупшысакӏэ горэ щыӏа? Ары, ары зыгорэкӏэ мытэрэзэу тэшӏэмэ шӏэ? Аущтэу щытэп ар. Бгъэфедэн фэягъэр бжьыгъэ хэгъэкӏ. Сыдкӏэ уищыкӏагъ бжьыгъэ хэгъэкӏ? Зэ къеплъи, Симка цӏыкӏу, зэрэдэхэ дэдэр! Ахэм фэшӏыгъэу джанэр агъэлагъэм фэд! Шпулэ Симэ цӏыкӏу нахь ипшъэшъэгъу, благъэмэ ащыщ. Илъэгагъэкӏэ татэ фэд. Классым исхэм анахь лъаг. Лъэшы ыкӏи итӏани Шпулэ щхэн цӏыкӏоу зэхэлъ, лъэшэуи мэщхы. Джащ фэд ащ ишэн, нэщх-гущх ыкӏи цӏыфышӏу. Шпулэ зэкӏэри иныбджэгъу, зэкӏэми ӏэпыӏэгъу афэхъу ыкӏи зэкӏэри зэрегъэшӏужьых. Ары, сыгу рехьы анахь цӏыкӏум зэрэдэзекӏорэм фэдэу къыздэзекӏошъ. Ащ фэдэу зэрэщытыжьи ежь къэрэбгъэ цӏыкӏу. Ар бэджэхъ цӏыкӏуми щыщынэн ылъэкӏыщт. Аущтэу пшъэшъэ дэгъу. Шӏошъхъуныгъэшхо иӏ ыкӏи гороскопыр ишӏошъ. Шпулэ зэкӏэми цыхьэ афешӏы, ащ пае псынкӏэу бгъэделэн плъэкӏыщт. Епӏорэр зэкӏэри ышӏошъ мэхъу. Ащ пае зигъэгусэрэп, сыда пӏомэ ар шпулэшъ ары. Шъушӏэзэ аба, а? Ары адэ? О сыд? А бжьыгъэм пае ӏоф ухэфэщт, етӏани о сурэт ошӏы. Сыхэфэщтэп, сянэ къысиӏуагъ, сурэт рышӏ а джанэм, ушӏоими хъущт. Ащыгъум сыд пае ар дгъэкъэбзэжьыгъа? Мы чӏыпӏэм бжьыгъэ фэшӏ. Мы чӏыпӏэми, мыдрэ чӏыпӏэми, джыри мы чӏыпӏэм, дэхэ дэд, джыри мыдыкӏи. Мыдыкӏи, адыкӏи. О, гухьарэм фэд. Дэхэ дэд. Ащ фэдэ сурэтшӏыкӏэм раӏорэр абстракционизм. Ащ шъолъырэу бжьыгъэу хэлъыр бэ ыкӏи ащ шъхьадж зыфаер хелъагъо. Сэ сэлъэгъу, мары хьалыжъыер къэчъэ. Модыкӏэ Димэкъо Димэ тӏухэр игъусэу еджапӏэм къекӏыжьы. Димэкъо Дим, сыда мы къызэхэптэкъуагъэр? Мыри сыд? Ар зыфэдэр абстр шӏыкӏ. Абстракционизм аӏо. Мыщ зыгорэ хэлъ. Сэри сыгу рехьы ар. Оры? Сэри ары. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.